amis, bienvenue sur la mécanique selon Boule. Donc aujourd'hui, deuxième partie sur le tuto du bruit moteur du Touareg. Donc on avait diagnostiqué dans la première partie que c'était la pompe de clim qui faisait du bruit. Donc j'ai reçu la pompe, là, donc j'ai reçu la pompe plus après la poulie. Je ne sais pas si c'est une poulie débrayable, je vais contrôler, mais je pense plutôt que c'est une poulie montée sur caoutchouc. Enfin, on fera le point ensemble après. Donc n'hésitez pas, si vous n'avez pas vu la première partie, je vais vous mettre le lien juste au-dessus pour la première partie de la vidéo. Et on se retrouve tout de suite pour le déballage de la nouvelle pompe. Voilà, à tout de suite. Donc voilà, c'est parti pour le déballage. Donc le petit groupe de clim. Donc c'est pas de l'échange, c'est du neuf. Hein. Donc voilà, on s'aperçoit bien qu'ici il n'y a pas de jus. Donc je pense que c'est les rivets qu'ils ont battus sur l'autre. Je sais pas si je peux ressortir l'ancien. Donc on voit vraiment que les rivets ils ont été bouffés, quoi. Donc j'ai pris la poulie. Donc je sais pas si c'est vraiment une débrayable ou pas. En tout cas elle est montée sur cylindre bloc. Donc comme je sais pas si c'est celle-là, c'est ça qui a créé le problème sur la pompe de clim à l'origine. Donc je l'ai pris en même temps. Il vous faudra aussi pour remonter. Alors c'est un coffret qu'on trouve généralement pour remplacer les poulies débrayables sur les alternateurs. Donc comme ici c'est à peu près le même principe. Donc il suffit de trouver l'embout qui va sur le système débrayable. Je sais pas si vous voyez bien. Ah bah si, c'est bien un débrayable. Ouais. Vous voyez, je maintiens la cannelure et je peux tourner son centre. Donc c'est bien un pignon débrayable. Voilà, donc j'avais un petit doute, mais bon, c'est bien ça. Et après, il vous suffit juste de trouver l'empreinte du milieu. Donc ici, c'est étoilé. Hop, et ça vient dans la partie centrale. Bon, je crois qu'on a à peu près la même chose. Là. Je vais voir si... Voilà, bah en prémonté, il y en a déjà un, donc je vais utiliser plutôt celui-là. Voilà. Donc c'est comme la partie là est fixe, donc nous on va venir verrouiller le pignon. J'essaie de vous faire, voilà, peut-être mieux me mettre, voilà. Donc quand vous avez une poulie débrayable sur un alternateur, c'est le même principe, c'est-à-dire que ça faut maintenir la poulie et débloquer avec la clé du milieu. Par contre, en général, sur les alternateurs, c'est un pas de vis inversé. Donc là, c'est pas le cas. Je pense que je vais avoir un petit souci. Voilà. Je peux pas finir le serrage avec ce modèle-là. Oh, c'est bon, ça. Donc, je vais reprendre l'autre modèle. Donc là je vais pouvoir faire le blocage. Donc je prépare les clés qu'il faut et on fait le blocage ensemble. Donc voilà, j'ai préparé les clés, donc on fait le blocage. Donc quand même un bon serrage, hein, que ce soit sur ce modèle là ou quand vous faites une poulie débrayable. C'est vraiment pas évident. Voilà. Donc voilà. Voilà, et vous voyez, donc du coup, ben, lorsque la clim ne tourne pas, ben, logiquement le galet ne tourne pas. C'est seulement quand on enclenche la clim que ça fait un point dur
et du coup ça enclenche la poulie débrayable automatiquement. C'est comme l'alternateur. L'alternateur, quand vous avez besoin d'un courant, il est bloqué, et dès que le circuit de charge est plein, ah ben, comme il n'y a plus de force derrière, ben, la poulie tourne librement. Ça évite de faire tourner tout l'ensemble si vous n'en avez pas l'utilité. Et lorsqu'il y a une demande de force, ben, hop, automatiquement il se met en blocage et ça entraîne derrière ben, tout le système. Donc voilà. Moi, la patte ici, elle était là sur l'autre. Je vais vous montrer. Donc je vais la déplacer et la remettre ici, si je peux. Si je trouve qu'il fait un peu loin pour aller mettre, ma fiche. Moi j'ai été le prendre sur l'autre modèle parce que c'est pas du tout la même fixation. Bon, c'est quand tu veux. Voilà. Donc ça c'est fait. Donc j'ai prévu aussi une pochette avec les deux joints de clim neuf et un caoutchouc. Hein, le caoutchouc qui vient ici sur le débrayable. Voilà. Ok, j'ai eu peur, je crois que c'était pas le bon. Donc voilà, comme ça c'est l'empreinte qui va aller de l'autre côté sur la pompe de dehors. Donc je pense qu'on a fait le tour. Peut-être enlever les plastiques. Bon, normalement il est rempli d'huile. Donc je pense que noter l'installation, conditions de garantie pour le compresseur. Ouais, pour le moment, il n'y a pas de souci. Donc désolé, j'ai eu une petite coupure. Bon, bah, c'est pas grave, vous n'avez pas loupé grand chose. J'étais en train de démonter les deux plaques qui servent à obstruer les bouchons. Voilà, donc j'enlève pas les bouchons pour l'instant, je les enlèverai vraiment lorsqu'on sera sur le véhicule, hein, qui sera hors poussière. Donc j'ai vérifié aussi s'il y avait bien de l'huile dedans, donc le niveau d'huile est bon. Enfin je sais pas si le volume y est bon, mais en tout cas l'huile il y est. Donc que dire d'autre? Je vous mettrai le lien enfin j'essaierai de vous trouver un lien qui correspond à ce coffret qui est très bien. J'ai eu déjà plusieurs fois l'occasion de l'utiliser. Bon c'est pas à moi. Je l'ai en prêt à chaque fois où je commande mes pièces chez Autojo tout simplement. Donc lui, il est sympa, c'est un gars qui vend des pièces automobiles, mais il prête aussi à ses habitués tout l'outillage spécifique. Donc ça peut être des coffrets traditionnels comme là pour les poulies débrayables, ou alors pour les kits distribution, ou pour remplacer les rotules. Je vous ferai voir au fur et à mesure l'outillage qu'il me prête lorsque j'interviens sur des véhicules. Donc là on va se retrouver sur le véhicule pour la remise en place de la pompe. Hein, à tout de suite. Donc voilà, avant de faire le remontage, je vais refaire un point vite fait à ce que vous aurez à faire si vous devez changer, que ce soit le groupe clim, que ce soit que vous devez intervenir sur son caoutchouc ou sur la poulie débrayable. Vous aurez à démonter le cache de façade, 3 vis de 16, rien de compliqué. La jauge à huile de BTR pour pouvoir reculer la pompe. Les deux vis qui maintiennent les tuyaux, les durites de clim, donc après avoir vidangé la clim bien sûr. Et il vous restera plus qu'à ce moment-là les 3 vis de 13 qui sont ici sur la façade pour pouvoir reculer, désaccoupler le caoutchouc de l'ADA. Voilà, donc ce qui concerne, on vient de faire le point de ce qu'il y aura à démonter. Je vous remettrai dans le descriptif l'outillage aussi. Donc dans un premier temps, on va aller remettre la liaison entre la pompe de DA et la pompe de clim. Je vais essayer de passer par ici plutôt. Alors, donc là je vais aller la repositionner sur la pompe de DA. Donc vous voyez peut-être pas dans la vidéo, mais ça va, c'est faisable, facile. Donc voilà, là je l'ai remboîté. Donc je vais aller chercher le groupe clim. Donc je pense que ça va être la partie la plus... Ici là par contre il va falloir trouver la cannelure, à moins qu'on ait un peu de chance.
essayer de réajuster le téléphone. Je pense que je suis bon. Je vais mettre ma première vis. Voilà. Bon, je mets en pause. Je vais prendre une lampe pour aller vérifier là-bas que c'est bien, qu'il s'est bien emboîté, et on continue. Donc voilà, alors je sais pas si vous voyez bien sur la vidéo, pardon, mais normalement il est bien emboîté. Donc voilà, donc la deuxième partie est rentrée dans le petit caoutchouc. Voilà, donc moi je le vois bien d'ici. Donc vous sûrement vous verrez pas top sur la caméra, mais bon, voilà. Ça va pouvoir passer aux deux autres vis. Donc on positionne toujours les vis pareil avant de bloquer. On positionne les trois. Voilà. Et la troisième qui est un peu plus bas. Bon, petit problème. Il va falloir que je retire. Parce que la troisième vis, il faut la mettre avant de mettre la pompe. Je ne peux pas passer la vis. Donc, on redémonte. Oh, c'est pas possible. Il va falloir que je recule un peu la pompe. En positionner la troisième vis et seulement après la positionner. Donc, je redémonte. Voilà, comme quoi c'est du direct. Hop. Je reculais un peu en espérant que j'aurai autant de chance pour la remettre. J'étais surpris qu'elle rentre tout de suite. Voilà, donc je la recule un peu. Je positionne la troisième vis tout de suite. Non, il faut vraiment que je la retire. C'est pas possible. Il faudra vraiment vous positionner la troisième vis d'abord. Voilà. Donc on recommence. J'espère qu'on aura autant de chance que la première fois. J'ai enlevé les vis. Voilà, nickel. Bon, du coup, je vais commencer par celle du bas. Donc surtout, n'oublie pas de la mettre avant. Sinon, on faudra faire comme moi, recommencer. Voilà. Hop. Voilà, donc les trois vis sont en place. Donc je vais commencer par les serrer toutes les trois. Et une fois que j'aurai serré les trois, on se retrouvera pour repositionner les tuyaux et les fiches.
Donc voilà, donc je resserre les 3 vis de 13 et on se retrouve après. Donc voilà, c'est fait pour moi. Donc maintenant on va repositionner les fiches. Alors, il y en a une qui est là. Il m'en manque une. Alors, je vais prendre la lumière. Ok, donc il y en a une qui est là. Et c'est vrai, il y en avait une qui... Donc on va plutôt commencer, avant de faire les fiches, on va commencer par faire le tuyau. Donc voilà, c'est parti, on va commencer par remplacer les 2 joints toriques par 2 neufs. Donc on enlève les anciens. Voilà. Les nouveaux. Hop. C'est pareil, hein, c'est pas pour ce que ça vaut, je vous conseille de les changer et remettre des neufs automatiquement. Hein, ça serait bête au moment de la recharger la clim pour se rendre compte que les tuyaux c'est pas bon, quoi. Qu'il y a une fuite d'air et enfin une fuite de gaz parce que vous n'aurez pas changé les joints. Donc voilà, rien de compliqué. Voilà, les 2 joints sont changés. Donc on va les enlever les orifices et puis les remplacer par les durites. Donc on va commencer par la plus grosse. Hop. On va pas laisser trop longtemps vert. Voilà. Bon, je pense que ça se fixe, ouais, ça se fixe tout seul. Et le petit est juste derrière. Voilà, c'est la fiche que je cherchais tout à l'heure. Voilà. Donc je vais chercher les vis, la clé, puis on resserre tout ça. Donc la plus longue vis, c'est pour celle de devant. Hop. Voilà, contre, et la deuxième, la petite. Bah, moi qui avais peur de faire ce groupe clim, bah, franchement, easy. C'est vraiment easy, easy. Pourtant, il n'y avait pas l'air d'avoir beaucoup de place, mais elle va super bien démonter. Voilà, hop, un petit coup de serrage. Hop. Et la deuxième, pour la deuxième, il va me falloir une rallonge. Je vais chercher la rallonge et je reprends. Donc voilà, avec une rallonge, ça ira beaucoup mieux. Voilà. Ça fait qu'en, on va dire, en 10 minutes, c'est possible de la remonter, quoi. Là, c'est parce que bon, je fais la vidéo, je fais des pauses, tout ça. Mais en 10 minutes, c'est réglé, quoi. Alors moi, j'ai eu beaucoup de chance que c'est mis tout seul en place d'un seul coup, mais comme je l'ai retiré et remis, je pense que c'est vraiment pas difficile à repositionner. Voilà. Donc il nous restera les connectibles. Donc on a la fiche noire juste ici et la fiche marron derrière. Donc la fiche noire, je crois que ça va être la marron. Hop. Il faut que je trouve le sens. Voilà, un petit clic. Et l'autre, elle est plus dans le fond. Je vais mettre de la lumière. Donc, et la deuxième, elle est dans le fond. Voilà. Donc en résumé, on a fixé la pompe, les 3 vis, remis les 2 tuyaux et les 2 connectibles, les fiches. Donc la fiche de pression sur le tuyau et la fiche de débrayable sur la pompe. Voilà.
Donc j'essaierai d'arranger ça le mieux que je peux au niveau du montage vidéo, puis j'espère que j'aurai pas trop à couper et que ça n'aura pas été trop long pour vous. Donc prochaine étape, on va repositionner la jauge à huile, on va remettre son carter de façade, la durite d'intercolaire, et on aura fini le remplacement de la pompe. Voilà, tout simplement, on va dire. Il ne restera plus qu'à faire le démarrage et puis ensuite recharger la clim. Voilà. Donc voilà, apparemment la jauge à huile elle n'a pas de jointerie, je trouve pas. Je pense que c'est une gorge qui est toute caoutchouteuse, qui fait sûrement l'étanchéité au niveau du bas. Si j'ai pas trouvé de jointorique, sinon j'aurais remplacé, mais non. Voilà. Donc la longue vis en haut. Positionner un peu mieux le faisceau, je pense, non? Bon, c'est bon. Donc la longue vis en haut. Et la petite en bas. Voilà, je bloque ça et on se retrouve pour le carter de façade. Donc après serrage de la jauge, c'est parti pour le carter d'huile. Donc rien de spécial, hein, c'est du remontage, hein, tout simplement. Donc faire attention de ne pas accrocher quelque chose en descendant le carter. On peut le descendre tout en bas et après remonter derrière les durites. Voilà. Hop. On descend tout en bas le carter et après on remonte. Attention de ne pas laisser le faisceau derrière comme je suis en train de faire. On va positionner devant. Voilà, et une fois que c'est fait, on remonte l'ensemble. Voilà. Donc voilà, en ce qui concerne le carter. Après il ne restera plus qu'à mettre les vis. Voilà, et la dernière tout en bas. Voilà. Donc ça y est, les trois vis sont à leur place, il ne me reste plus qu'à serrer tout ça et à repositionner les agrafes à droite et à gauche. Voilà. Et refixer les petites durites et on se retrouve après pour le tuyau d'intercolaire et le démarrage. Pour aujourd'hui, il ne nous restera plus qu'à mettre le durite d'intercolaire et puis à faire la mise en route. Alors il commence à faire noir, donc je ne sais pas si j'aurai le temps de finir ça. Je fixe la durite, donc ici et là. En ce qui concerne le locage, c'est terminé. Et après on fera la mise en route. A tout de suite. Donc c'est parti les amis. Alors on s'était quitté hier soir sur... bon, j'ai pas les clés. Ah si, je l'ai dans ma poche. On s'était quitté hier soir sur remonter la durite d'intercolaire. Il ne reste plus qu'à faire le démarrage, contrôler le bruit. Donc voilà, moi il me reste plus qu'à remettre le cache moteur et aller recharger la clim.
Alors si c'est moi qui m'en occupe, je vous mettrai, j'essaierai de vous faire voir si je peux le rechargement de la clim. Par contre, si j'ai pas de rendez-vous aujourd'hui, le propriétaire va sûrement récupérer son véhicule, donc il rechargera la clim lui-même. Mais bon, ça engendre pas de problème pour le bruit qu'on avait au démarrage. Donc voilà, je vais récupérer le Touareg que j'ai déposé pour la recharge de la clim. Donc je sais pas si vous voyez bien. J'ai pas pu faire de vidéo à l'intérieur comme c'est quand même un gros organisme, donc voilà, je suis désolé que j'ai pas pu faire vous faire voir comment recharger la clim. Donc voilà, c'est tout pour le moment. La clim est rechargée, il me reste plus qu'à faire le test. Donc voilà, j'ai récupéré le véhicule, ça fait plaisir. Donc il a dit qu'il avait réussi à descendre à 4 degrés. Donc c'est déjà pas mal qu'il m'a dit. Enfin que c'était très bien. Ouais. Bon, vous pouvez pas vous rendre compte sur la vidéo, mais bon. Alors, je vais pas vous faire voir de trop du point de vue système. Voilà. Voilà. Donc ouais, vous pouvez pas vous rendre compte sur la photo, mais il fait bien froid ici. Hein. Voilà, et le bruit bien sûr n'est plus là. Donc que vous dire d'autre la prochaine fois, plutôt que aller décharger chez mon ami, bon je me suis arrangé avec eux, je vais pouvoir leur amener le véhicule. Ils vont me faire le dégageage, enfin l'enlever le gaz dans le circuit clim. Je pourrais intervenir et puis aller le recharger après, c'est dans le forfait. Donc comme c'est un forfait à 79 €, il vide la clim et la recharge. Donc je peux le faire en 2 temps, je suis pas obligé de faire décharger et recharger la clim, je peux aller intervenir dessus. Ça va être très utile pour les véhicules à venir. Voilà. Donc sur ce, je pense que c'est tout. Donc voilà, la vidéo touche à sa fin. Donc je reviens sur les 4 points qu'on a évoqués dans ce tuto atelier, enfin cette rubrique atelier que je viens de créer. Donc dans un premier cas, le client qui dépose son véhicule avec un bruit moteur. Donc deuxième cas, repérer le bruit et faire le diagnostic de la pièce à remplacer. Ici c'était la pompe de clim, comme vous avez pu voir. Donc on a démonté la pompe de clim pour s'assurer que c'était bien la pièce endommagée, vu qu'il n'y avait aucun aspect extérieur qui pouvait nous confirmer. Suivi de la commande de la pièce, enfin du devis de réparation bien sûr, de la commande de la pièce, la réception. Et enfin le remontage et on a terminé par l'essai. Donc les 4 points ont été vus. Donc voilà, pour moi c'est terminé. Donc que dire d'autre? Pensez aussi à activer la petite clochette de notification des nouvelles vidéos. Ça serait bête de passer à côté des vidéos que je fais si vous êtes abonné. Si vous n'êtes pas abonné, abonnez-vous tout simplement. Exposez-moi ce compteur de pouces, c'est très important pour faire monter la chaîne, pour on va dire l'audimat si on peut dire ça, et lâcher des coms. Je vous réponds de manière tout comme posé et répondu dans la journée. Voilà, à très bientôt sur la chaîne.